Obwansu bw'omugusi omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Kigima omwanchi omuliyeli abegeta seni Ndizi TV bwakire byane mambingi anaende tokumira na asomorobelyo bwensakia bono mambya elinde tobeto kumanya aliabete kako kolekana korwachinga kitobete togotigana aboli tukolegoro goikera mambya ya bonega akerondo chenga ne chitariki inye cyumutinyo gatana limo mwaka bwikiri bubere 2024 no gosemere kwanenga kwabere gokoboka nogenda takwero belia asogo chaka emiremo yeritwo kwande mwanchi muri elia sangana intwe gwetera asinse mo chichimi mitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Baigona bugusangana intwe karenga likia go gwetera senamba yesime ya 0792192834 opinion location yago tomanyenga nga yokubwati umuroberi korwa nakigwa cha credit koli yago kwabere ko gwikira naseke bagokiyago kera credit koli ya Jumaino mwancho muri ele metenga abangi babere bakweroberi asogwikira nasechiro imambya ya bono iga metembaro roba minyokire gwikira naseke bagona ndembaro bagende to kweroberi asokane kinga abana babe imambya bono iga gwikira nabale ase eskuru baboka Durango babere batatu bagusasa umuroberi w'insakia abono mambya mashabike kansipi ngo tokubanye bene ase umuroberi mwancho muri metenga amana ya tokalekana ayikoronga akareke ensemeri ya kano babetwa ari babene na Texas kiriya bone babetwa kwa esa itolinde tabikenje eyibati yalitara kugosansa marana ase mambya ya bone ya mashabiki kosti kwa ensemeri ya chinda ya spora tukubari ne bena sumurubiri bw'insakia bone mambya elinde kubetuko bamanya ayere kana ase ense ya ikaya ntinda kuko Ndio kwa chibita ndio bila kujira sole asinchira ya vele nene chama ndio mchumuli ya mtu na sensa ndio ya shakahola amanga ya kutoka na sekirule iko yiboro nibo emibiri tano ndio kwa ayonga kia ya mange kwa betogosanga ase mambya ya bora mchumuli sanga ndio ndio kwa Mwanchumureli Ndizi TV boka soa ime yomuroberio bwensakia emambia ya bono na kwali nebene ase umuroberio bwensakia emambia ya bono umuroberio wochira kritikule wiki chinsa 10 na ibere wika chinsa isato ase entunda entanga nibuna botambe nigo tokoba tokumulekera amangana abera kolekana lituko lyabeteri gwecha entunda akabere twabatoko ase amagazeti Kolende entunda gatatu twabatoko sanga nabageni baitokeri tukolia Jumanne ni golire lituko lya tokumulekera amangana arengete obo chenu anemono nga nchirakie tobwenrete komenya nyoranga obo chenu bwa na oborabo kwene kinga nkomenyore ase enchira ere endonge ase go mwanchumurelia Ndizi TV emambia bono tobetoko sanga no mogeni oitoba sanga nintu anemono igoro yoboroire bwesukari gose abolia bokoro kwa semono ekenyamolero diabetes abantu abange mpaka nitikwemanyia amange anemono igoro yoboroire bwa diabetes anemono abo okonyoranga nigo bokonyora abantu balia babeire bagosuka ase emyaka ase gotengero muroberio bwensake emambia bono omugeni tyo nabayokerana ase studio Ndizi TV nagotomanyia ama
mange igoro jobo roirobo amashabiki tukurase county ya Kisii kitutu chache South kitutu chache North nyalibali Masaba nyalibali chache amashabiki tukuru nchali bobasi chinsemo chiria cha South Mugirango bumachoke borabu bumachoke chache mwensi soa ime iyo moroberio wensake county Nyamira borabu tutu Masaba West Mugirango county imeboigo ime county area ya Nyamira ebunge ya North Mugirango boigo so ime moroberwensa kiamambia bono mashabiki kule county ya Nakuru Hamigori Homa Bay county ya Nairobi Murang'a na boigo amashabiki to are chinse chiria chiangumbu ense America bakaraune rishabiki to inambeya mukuru asinde chiria chiangumbo Kennedy Gisemba boigo so ime yomoroberwensa kitoika somochie oria o Dallas Texas ntobwate rishabiki to enamba ya mukurua ase omochie oyo Elvis Omboto boigoso imeyomoroberio bwensa kya chinse chiricha Katara Bahaman chinse mochonsi chiria chire Middle East mwensi soa imeyomoroberio bwensa kya imambia ya bono boigo nyirango mwanchu mwendize TV litukulia lero mwaziri bwechisemi Ezekiel Machogu tokomrokanga omwana bweliroba son of the soil no arabe ase county ya Nyamira asarabe ga utwara ege ikaro ase amubogani yo moime county Nyamira na boigo chinsa chia marogoba abega gosoa ime ye county area ya Kisii omwana oyokale omwana bweliroba liagusi nigo ningana aturabe to kumulekera ase oboime asabaliki baito bamangana majana boiga masaki abasaki baito barabe bakobeka ekambikira ekona ime yechi county echibere elinde bayo komanyinga naraliaya omwaziri bwechisemi Ezekiel Machogo agocha okora ase orogongo ruaguse na ende tomatenga etaro yae netaro ya bene etaro erabe kwene kinga chisemi ngosiro chire na boigo egati yemeroberiende yamagendero arabe gakoreta kikoigura mariogiaya abere gagosoa embeo manyanga omoroberio wensakia obeire gogochaka kolende buna butambe tutaraba togosoa bosokwana kende gyonsi nigo togochakera ase okokwana lingana lya Nyasaye bosokosoma lingana lya Nyasaye asira togosoma kurasi kitabu ya Isaya emeronge 5 nemo ekebungo ge 14 atabanga olia bosetwe na agasibwa na sibole bwango ereta tagokwa na koirwa ase embera olia boswetwe na agasibwa na agasibwa na siborwe bwango ereta gukwa na koirwa ase mbera na takoborwa endagera mwanchu murele ondize TV ekeneke bungo kia Nyasaye ege ukwane dakiro chakera 13 gotirimboka wika 15 kolende astoba to kumulekera ni 14 ni goge kumulekera amange namo nigo chaka asu kwanira igoro yobuya bwa Nyasaye asibuku yote banga Nyasaye nere umutongi oigoro nanse nere obeteka kobeka oboroso bwense boigo nere obeteka gotonga umubazo nebintu binde byonsi ebiria toroche ase enseye naende no kombinesa tabanga nonyanga ni nturbani kwa nenyanja nemerindo yaba kwera monne ere na nalio erieta liane yote banga no ni merindo teri como turbania mwanchu murelia ondizi TV emambia yabono obosemyango kwanga korabe ko komosemeria Nyasaye emerindo necha chigurube nchicha ebintebe kongo ase obogima bwao mwanchu murelia ondizi TV tobasa konyegeliwa tobasa gotuora aboba bonde bonsi ase ngenjo nigo Nyasaye ale ase ensemo yako chaka emeremo yao onye no moncholia onye no mworokia onye no muremi tuarogo semelinga koramo semeri Nyasaye nabe gakokorenda nabo igokoba ase ensemo yao neringana lya Nyasaye emambia yabono bwakire bya Frida wakire bya John na kimambia ere emambia nembiyere na bokire bya ndendo chenga ense nentoeroro engana erengia kegima no machengo mwaziri bwechisemi Ezekiel Machogo no harorogongorwa gusirero ngwara sorogongorwa gusiga achinsa igachiwika
abike chikambi kigima chikaunti chonsi bere abantu banyamira mote bangeganje tekisi yo ero nyamira go chakira maite tiagote binga amatuka ya kare ekero aba waziri maite nto abwata amatuka ali ya kare to konyoranga ababunge bale ko baba waziri kolende bono nigo konyoranga abantu bako ba waziri nigo bako chorwa ne serikali na ndiko konyoranga kera ababunge bale ko baba waziri konyoranga kero mubunge nabwate wizarare konyoranga naro mukonyi mu waziri kolende bono nigo konyoranga umwa no enkuru asoro konguru gusi etugwatu mu waziri yomo ase ko ne kero ekenene kigima kokuleli myake elia ya Dr. Fred Matiang'i lili alenge OCS Interior ekera ali go ikasi kwali kumanyanga okoleki obere gago ika naende wakonyoranga ebabwalta chi budget sire chinene kigima ase igo ekerago chase na beko banga nogo semeli go chasa abantu porogongoru naende nga maete atebanga mcheza kwa utuzwa naende maete nga ekerago chaka ntobwato gosemeli nga chiskuru cheito aha na bara beka maete lilikuwa iruri kondo okwane igoro okwane no muwaziri ose gwachira aseme yegelia kisiasa ose no mubungo ikiranira omo MC ikirani tigi bitina sabe binto Frida oli gama gendero oboli nyene skuru gete etaragachwa batebyo nyene abali mu batayisainia se skuru elia batebyo nyene abana mbaroro bakolte chikosi cy'ubwari mu bataranyora amabaga yemeremo ebina bibinto toganite kwigwa ano nyene no mworo kyo taranyora emeremo sabali baga kwanera mangana leke otainga ncenge emeremo iko Frida ngendo kingencho abantu bamanye kuyegerera mate ko iruli baga elimo akabaga gakeiga kwamanya guchaka kwara chigo solinga waja kuitense kwane gento taite kikwanyo libaga mate kunya nasinyunga omubungo baire libaga wachakira naende kumananga gochia iga pale toroseti mase mubunge motogi yakeiga kwana magendro saba magendro kigima matebinge mbere mogo kora nemia lakini bisa komenta kapara kalioto yubekera na nakalami trochenga mbuya bogo kolna botogo kwana nemia kaiko kana sekero kiri matega ko yunga na next round imbabu atemero beliyo komoira ni asekero go akonyaranga abo charukia magana limoko mwa kabisa kondi fitingana naga nitukondere mambi ya bono boigo ningana bere koleto bokongo bonene enaro matendo bwate enaro yebinte binge enaro nero yamarwa ndobuate enaro yo yebinte binge kegima kurende enaro nero twanyoringa nyabere goswa kurua teknolojia enya echa tukanyora chisimi to kwa rebiara maite mugaka naro ndenga rero chisimi muka bwate muka ko charukie biara mocho koro no ta kongolera na inche rero mpaka mago korongo charukia re kiara kunyora ikarasta nyumba ale kunya charukie kiara so koro na kunya charukie kiara naende yabere koro byamangana na mono kunyoranga nonyanga akore ase chinse chiri hisiko ose kore omuchuna irobi nabo mago kora wakire simi mocho koro tigango na korora mbuya mogendrete na ono tukonya guchanga matukonsi ase ngencho esimi yache kabisa kurende abakongo to konyoranga mbulinga enaro yesimi enaro yesimi bose enaro otumika emitandao mate enare yabere kwirera nonyanga nabanta bange nonyanga ndirimo koragira konyoranga kiro muntu nkoragira ale kurende esimi yakunya gucharuki tima dukorenga ne Frida kwarare nona se emeyigere abantu ngo kwanero bale lakini abanyaramo montere nesimi yabwate ari usino mutanda akunya bakore ibintu byaye konde negendo kyabere yakorokana timetike nonyegero nyoro montakoragera kabwate esimi gako ni appetizer ko inde bitora betoko birora ase kenyoro kayo bakongo bore muntu kyabwate esimi yaye job akunya gucharuki gari mate engana bokumbo iyo kero muntu nabwate esimi na kwagorete chibesa chiao igonto ko bato tanga gato tumike simi yao kolinde nga ekero ogotumike esimi yao wetanye kerengo ngocho rikwanyoranga gwatwarire naro no bwamate boli gotwara nabantu bwachaka kubunika maite ekero konyoranga muntu anyomete na ndaro online saa 6 maite na maboli amange tokonya kwehoria
igo mate nebwenrete no ena rugo ikire no nyanga nekero mukuragera no ena senyomberi ino mo mukubeka lichikonga litokoragera gutumika simingo kariki nkoyo no tande singa no muntu akire emergency eri ndimo mokonyora ribagali abene gusanga murosyo bwa mato bya senkeli mwa mukubura nakiri tukolia oli alenge tokunga frira ngo acha semere maiga kwanyoranga umuntu narokogosire chinga kiri murasemesa nali gusanga umuntu narongosera amuntu abatebinga okay usatebinga umuchando norumbu atega chibesa chianchandire ngakingokora chat WhatsApp tore nyomba bukira umuntu akokora indu bya yone ndo chatiga umatebire rumete tukolia nende alenge no mate igonechi bundles igonechi bundles wifi ere nyomba igonechi bundles mo salia kurinde obo sanga kuriamo nkonyorore kwabeire gokone kinga mwabeire mo gutwara mate simiye injira murakwane no muntu moraine injira murakwana asisimi terengaini ndokunyara ku replace okwana kuri asenchira ya bene boigo okonyoranga no nigente kekabere kurira abantu abange gutwara no nigente kurukunga okotaka kumanya ibintu bose anxiety okotaka korregento okonyoranga lero muntu agutabuka butuko gati atarakora kene yose tete kwa Facebook bose TikTok arenga ono konyoranga obokongu bwachire bono abantu bono nigo bakwenyorero omogoko gwethera semitandao omuntu akobeka ibicha aso mtandao kera bikiru mtandao kerenza tatekora irenga ikire akonyoranga ekera umuntu ataralika kinde gyonse ekera umuntu atarasanga ekera umuntu atara comment kekera mbaro tatekora ngo comment iri bose omwanji no comment iri kabisa onyo mwanji atara comment tebanga aingo bono gocha kwaligereri onyo toko repost ye onyo toko status ye ngota etaligereri kwanyoranga abantu babeire bago etana asencheterieno ono maito bokongo bocha kero muntu agotwara okogani kumanyo kubose anxiety ye okonyoranga liri yakonya ko abantu bono okwanyoranga opost etera osinche bono ntalibuya ucha kwibole mubuli inche bono ntatongiribuya ngakema korashishas akonyoranga abande babeire bagoita gwetera semitanda yesenge nchakoranga nchenga kingo post ibintu bitari ko ba liked kwanyoranga anxiety bere igo egento nago tebanga otumike mitando no kujekole ogutumike simi no kujekole kulende abantu bagwendete bakwana kinga babeire bakorengana chingaki kero bote babesimi yabo job tako ngaina bono mambia yetumike muna chinza chiroro ekero kwale gutumika kabambe ngai job akaro manjo mulika gutumika Nokia osensi 117 yarenge ndobune ikyo ngai job arenge kikwanyoriri bakari gutumika simi yo mondo tako pressure ngaki ngaki gutumika simi mona esimi ne yabo chibesa ne cyabo gorete jibambe abange baligisiri chinyeni aso gutumika chi baligisiri ekeliero bayiteira mabere bayiteire chae inukanya ko ngaine kanga ngatumika na tokwende duka na togore tokwa na mugona ne twae kwete chinzai tumegange simi ibune bwenerete azikole no mwanchumurelia undizi TV mambia bono tokubulinga aye obotumiki bwesimi wabere bokoreta obokongwa senyomo ya bose kwarore montondo bwensi onyorira obokongu wetera ase obotumiki bwesimi nalibo tokubulia ase mambia bono nabosanga na intwe wetera aso mtandao oito o Facebook Ndizi TV News Digital asense media ya YouTube Ndizi TV News wetera aso mtandao ito www.ndiztv.net wike namba ya SMS neli Frida nabo to sangana intwe wetera ujumbe yagenke wetera sinamba yesimi ya 0792192834 elindobe gukorwa ekerengereri kyabo akorende totereta singana erengete obochenu nigo omuimen repui county ya Kisii Doris Donya Aburi abeire gago chakia bene umuroberio ugo chikwena na ebitamba byobochenu gochia ase abanyaruka ase chiskuru chuboroso na wego chiskuru chiria cha junior secondary umuroberio beto chakali chukuri
igoro asabete batebanga no muroberi boigo gusirwa ne serikali ase bali nekirenga gyokwene abana bonsi ime county ya Kisii na boigo chi county chinde nkwegubale ogosirwa okwelinde babe bakonyora chinga kichinyororo ekero bakogenda ase chisukuru oroboti ruabetero kwalianigwa no musakicho gwa mangana maya kurwa ase county ya Kisii Julie Kerubo. Ritkoria rero nigo muteneneri w'abasubati imeye county ya Kisii Muskedori Zaburi ara umuroberi obwikwena n'ebitamba byoboche nugo cya saboro kibubichi skuru cyoboroso nabo igo JSS asegeti kya Kenyenya twachagaiga Kenyenya torakora omuchanda abana baita baisike bagotwara mbali gocha skuru oko babatabwati ebintu ebi byabo byobochenu sanitary pads bono kero omwana county ngima ya Kisii bali bagotumia ebintu ebi gabali primary na junior secondary school kero omwana omwiseke igakoegwa chipacket sita bono emechandaro nemenge nomoyego ikiranwa n'ababwatane bechisemi meye county ya Kisii bakoragwa no director w'echisemi meye county yo Philip Chilchil asatwagire gitambukero kyayo Muskedonya asogosira chisemi. We are here during the launch of distribution of sanitary towels to girls who are already using in comprehensive school. I joined the Honorable County MP, Honorable Donya, in doing the launch, and we want to appreciate the government through that initiative for seeing it fit to assist those girls who need sanitary towels in comprehensive school. This will go a long way into making sure that the girls are comfortable in school and then they can focus in academics. Korengana no mu women rep ni gaene kiriebuna ni gomoroberio yo oragendere chinga kichonsi no yanekero kyumutumoko. Lichike ligali ete tukuna Ministry of Education kale ntukonyara women reps tutarabeke metu yetase program eye igo babegete ngomwana lili ale sukuru na lyakoego baminto na ntu abangina tokaboli yani abane bakogenda chinga kichiabo lili bale sukuru lili balenka chiebisa na ende chacha gocha baadaye bono toigendere likogora mongaito buna basubati totebe naki omwana tugoyegwe ebintu ebi koru January mpaka January chinga kichi chionsi ekyagara bintu ebi mbiri gotenena omwana ataliko bitumeka lioka inuna bagaka ndichinsa chinde nabo murabe mobwata lirie bwatera neti na lirio katali gotumia nigo Muskedonya airari bageri na kuboria barayi bonsi babwaterana na gwikirania magenderera aganiria somwana nchi obotambe konyora maganio abotambe abarayi baminto totigata konyokwana igoro ya siasa obo kabila obo kwasa nabo batoira niri magega toligere real issues ebinto bichandeta abantu nabyo tango togo kwanera egero mwana nchi nerororanga ki abarayi baito ngotokonya bale bono chinza chindi moko kwanera abantu igoro yebintu ata batali gotumia moko beka chi discussion chebintu ato montara watebinche tomboli ebyo nchege ntontagete ntaete monte ebigoro na kyo mwana nako ende skuru na kingo ikanyagitali nyora amariogo ebintu bire basic biri bikogara mwanya bantu ensema yaborokiwa nabo igaba iburi nigo bamwira ne irimbu yo Muskedonya asenganeye na gokonya bande boigo. Nashukuru Mama County Donya Toto Honorable kwa kutupa sanitary towels kwa sababu kitambo hatukuwa tunaweza kuja shule kama uko kwa hizo siku. Sasa tunaweza kwa sababu ya tumepatiwa hizi sanitary towels hadi tutaweza patiwa maji na tutawashukuru sana kwa kila kitu. Nashukuru county ya Kisii County kwa kutupa hizi sanitary towels na tunashukuru kila mtu. Imbu ya mana senyo jo mwarengera tia mangana aya buya mano korwa serikali ya itenene nyasaga endere ko babo ngaini ne chisemi mogendere ko konya abantu mogendere ko konya abangina abana bakonyuru baita baiseke awataona ibu Gingo ripoti rigeta seni Kendizi TV editorial Julie Kerubo. Wiki hima mwanchi mulielia oino morobelio beta kugosio gwa bene aboli tkoligara sensemeli ya Kenya kwani kebna omwana munyaruka ngosirwale
wetera okoegwa ebitamba byobocheno tobetokorera ababwatani kurwa Sorogongo rwa Busi nabo igo abarai ebyombe bitali bya serikali babere babasoke bene abo igo kwena na bale ebitamba byobocheno ekiringa kyabekenene no gusiria ebikorwa byabana banyaruka gotaikirana eskuru chingake chiri bagotego ni gitambo kirekia ekero mu Women Rep County ya Kisii Dori Sabuya beteka gochake bene umurobile yo nakani kibna nachikwena na ebitambe byobocheno gucha sabanyaruka orwa ACH skuru chiri cyoboroso nabaigo junior secondary school. Egitambo kire ekiya kigima ekero konyoranga abana abanyaruka bagusirwa buna kwamba uko igunga onige serikali abireke bokumore oberio bene bokorekinga abana bonsi nkonyora bali ebitamba ebyo tali bali batali kwenyara boka bonsi bono tigebenga bune bitabu Frida oje buna mwana goche skuru ali kiseme kikabe kyabusa kero kiseme kyabe kyabusa omwana ko ende skuru ebitabu oyegwe kalamu oyegwa bono na abana kinyaruka kire tamu tigemanyekane nga bono kire tamu omwana kagoche skuru oyegwe tamba kyobo chenu mwana tabwene tikobore skuru asengencho kuburwa ebitamba byobo chenu asengencho nigo toganetie abana banyaruka basome yes anege tambo kire kiya kolende nje liboli ngunya kweboli ryoka omwana omurere nkimoko moa muteta asirere kominyo kichinyoni abange baba konyorange babwate bintu bakunya ko chifanta bagwa korondo Frida barabunkiro cheba bwendrete ba Uricho mwana munyarakera ko bitamba byo bocene kegera ngango tumikari kero mutinyi kubwatikana nekerengeri kyabo ababwatani bale gwesoke bakobori nga nkiro cyo job tara umwana umumuraire kerengeri kyabo ngiriki omwana umumura nere tiga golerwe boxer mate ekero mukunya kwapa nyaruke byegwa murankunya gwechaya bali nkunya kuirana na bali tengo tengano na skuru ali konyora kwalinga balimu abatebanga bagwa kaba muri ebiranye biroro munyaruke herbacha kumweberika bose ekero muise kagosoera ire buno mumura mwali mutego tegerera kinakeli ekyo munyaruka ateba na kyo mwali mwakorera Frida kwanyoranga nonyanga oyo no munyaruko okogoseire lakini asengencho bose kwa motogonyera bubochi ogosoera okobekirira amamocho mwana munyaruka tari gotogonyere atushautiwi bono eline kwene kinga abana bamura nabo bali kuiranana nabaro bayi ukende asengencho ababonsi amaite aibuno monto monene naboko bagoko understand ibintu ebi lakini asa abana bake abarabunkunya kwebuli bara maswali inkiboseko keranga yes njetarare igo boy child habara kimoko gendali inyor bogoli kende ndundore expensive mono very cheap akamogoka etamu ngima abela isiketenga baraya babere bako igwekerero kiago kine kiago mbachiko Para monchererio ubuna agwenderete kondo mwanche muri ere kanto kumurikira ayagendete kwene kigwa Sorogongo rwa Busi nigo amateyemo etangire asigita seni kyabanyanyimbo magega yogukagirwa goita omwana obo mwaka oyomo naboigo omotienyi oyomo akorengana nenkeyo nigo amateyo yaberige kobera senyomo asigika kimetinye bere asikagire bunanigo umusubati yabete gakongenta omwana oyo kulendo mugako eboigo nigabete gagwikigwa asabanyanyimbo chingaki umusubati yabete gakorera bunanigo abete gakoegwa ogochika elinde abekagoita omwana oyo monchimuriria yatobetusuboso asensemelia kabere ye studio tonyoro robotyo rasinchira yowekirano nigo yabo muichano omondoko amona maisugusu imiye chinseme chiga chamachuliri ati magega yabamenye kora chinseme chiga kuboka na konyoro umuberi bw'umusacha yobobwe myaka yegatwa gogendereta gochengene na roche ase gwikabono batamanyiri gose niga itetwa karetwa sayo gose niga sombetwa muna mache nege korwa kegendete goichanirwa ase kinyorogi abo kinami ime yabo basi magayo mwana wo mwako yomo no mutinyo yomo gusiria obugima bwaye ase nchira yobotutukano
nigo omong'ina Jane Gesare akoera buna tibabwate liomanarinde lionsi ase asinyure ekikireta yonsi gokorekana ase mukama murone agoita omwana njenta yo nkare tundubari gochigoja arosiriranji kanyoro goteba buna ogotebia omomura ng'arora nyomba omwana okoreta omwana igo nkarora ogotama nkamobwata kero namobwata omomura akaenda kobeka ripoti korwa erio omogambi amaka agacha bagakwana nera akaenda mpaka nyomba akarora omwana oyo nasirete omogambi assistant chief agacha akarangeria serikali igacha ekaira omwana igo nsinyire nche ntuomaneti kende na momuro itari gotenena no omonto ogokora egasi yaye ya bodaboda ogenda maambi ochigocha marogoba gosachicheri moigo naenda ncheri mogasomo nachite nonya magega yo gwaka oroboti ase getaseni kia banyanyimbo nigo babera abo babete bagotangwa ase barachikoba bagokigwa bosio obwekegambero chinguma nigo chigotumanya omosubati oyo nigo aenegetie buna nigo omogakoye arweto gochika omwana oyo abeka goitwa nonya nabo nigo abasubatu basabirwe gotaimokia ebitambokero obunebyo karachita bachikorwa pia ase serikali karo igeta ase serikali agacha bakoyu omwana bakamuira bakamuteba nere tiga bamubeke masenye njona mosubati bigata betana nero mutebetia ngento omwana bagiye ngayo omonto akote yo ngento omwana kwa ngento omwana tibaga kong'enta omwana tarenge koboria omonto okogora omwana amooneri ibaga kong'enta omwana gosaimoka agende igari ase anyorete omwana oyo amoirani oro eke nekekone egekong'u naende etokumeti sana ase omochio nigo eyamateyo yabagekorera ogosemerwa kwabo ase omwana oyo chingaki baeneke buna nigo omosubati oyo abeira ase enyome yo ase egeka emeti nyebere chingaki basinyirwe ningikirereta yonsi gokorekana omuro inera bwiekore ntobwati ore tosemeretie nandi nera bwieko omwana ominta abwate nere torigereretie ore kogendereria egesaku bona abanto baminto igo nakumirie ase twakumirie tokumeti ng'anki eke kiabeire enchera nkamuneye egekogera kero ogosaria obogima bwa omonto okuno okoragereri gwokobe naende ntomanyeti omosubati engento kiamoriete ekona igore ng'amatuko aberire egana amatuko amake sana atarenge konyara goikera nsachinde gotwara oboru naende bono kero tokobwati bia twanyareka omwana oyo iga achete nere buna achete nere nkiare koboria omwana baminto korende nigo baboririe serikali gokora obotuki bwaime erinde konyora oboene bweng'aneyo boigo nigo baboririe omosubati oyo koringorigwa erinde komanya gosina bwate omochando obwobongo igo tware gosaba serikali echungusa omwana oyo oitete omwana oye aro nobongo bwaye mboronge bore kwasese sauri amatuko arero nabo konya omonto are barimo ogokora egento banto batamanyeti tware gosaba serikali echungusa omwana oyo aro nobongo bwaye mboronge bore serikali kora uchungusi buya erinde emanyekane ng'a omochando muno oyo ng'aiyorwa abanto baminto mwarenge kubanja obogima bori omenyete na bunya yabathekete amenye omwana tigamenya omonene ekogera nyasaye nere obwate obogima bwake roho yomo nigo nabanto baminto nako batega kiando ase more togikerie eng'ana muneye iga ntobasa koyanchera ekogera obogima borobwo nyasaye okorwa mwanya abanto tigakwera chingaki korusio obogima bwegetongo nyasaye abekire ase ense Frida Kerubo Ndizi TV amwanchumureria Ndizi TV negekorwa giego ichania kigima ekero omwana ore n'emyaka emeke kigima akoba gago ichwa asenchera yobotukano Frida musinyire kingo kwana ekobwatekana neng'ane asengencho oyo no mwana otamaiti kende nkiba kumubune amangana makongo kigima namaboli tukonya kwibulia emambe abone lakini nabona nyore nga buna babere bagoteba atiga ngali ngoli gwa sensemeli yo kana bora nyango bongo mbo ikerenete biyaigo ana bora nyore chinka abantu na ebinto nebinga abantu bagwetera akwanyora nga bayimukiri getambukera gokari ibintu bitabwenereti tote banga mental health ne bwenete abantu barairwa session
barakwanirwa ekebanga bono igomete buna chinga kichiga tole bintu nebingo montagwetera igona baraimoki getambukera kore igikoro gitanya ko bagegoene kigwa igokera bari gari ese chinga gari mwara monita ngaki abantu bamenyete mwara manyere chidani chino nga kichire bakakora nga Musibati yakateba nga niga tuguchika nga abekago ito mwana ayanga kyo gatebe go ito mwana na ndo ito mwana ekyo obotutu kanumborega ura kintu metenga serikali ne chikwero libagari abene korobo tukibwaime elinde baba kumanya oboene bwinganeyo kurende nega korwa toko batoko gikelia ane mono ekero abaibuli bako baba goicha abana na boigo ningana boigo to tukwana litukuligo tatebanga tilibuja omoibuli kuirige chambo kirio yogo nebanga nogo discipline omwana ogo obe gokwirige tambo kero kirabe kwirira erego sirio bugima bwaye abana na bengencho abana na masesinia fulete ngotebinga abasubati abange basuira sinyomo miaka 5 miaka okonyorenga umwaka miaka 5 nemo miaka 10 batabwati abana na mange okonyoranga bako bagwetera aseboigo onye kwabiro okonyora ekegwa kyumwana tinga Frida nonyanga chinga kichinde obe kwa konyora omunyaruka obeire gako nyoro mwana isiko yenyomo oshire no mwana oli hento wena tota binyasembya mone kyagera umusubati oli tangani ochire no mwana nabwato umwana oli nekegwa nebanga mwa monyora tiskenyo iskenyomo umwana oli nekegwa kigima asigo umwana oli kagocha tigaba amataba bakumwanchirana umusacha mwanchirane buno umwana ogo nabora nyolenga nore mwana byekobwate urachikonyora nyoma etu chikonyora mwana onde asigo siku mwana oli morende kigima takuruka abana buna bibirenta nebo igo abana aba basike kigima na abana bengencho kigima kiwanchira umusubati nkinenda okora wanchire ngombe wancha ne moria yes kiwanchira umusubati ancha no mwana enda abasacha bali bagwancha umusubati obwato omwana ndate kwa ruserie ko bimambya bona asengencho nigo you are taking responsibility narora nyone otayiti ko take responsibility lakini kwa take responsibility I know musacha omusacha orenge na basacha ikomi yes ase kulende Frida boige roboti rowichania ningo abantu babiri bagosabwa gwaka oroboti chinga kibabira konyora ebikore bitari ebironge kagokwana ase oroche rwage sagane rogotoka se ekinyoro kyanya machuriati location ya Nyamakoro to omuchivu location ya Upol ombaye nigabetega kukwana aya magiga yomusacha oyomo bwemyaka ya igatokotoka aga sireti obugima bwaye ase ensemeyo ase kerigeta ikoma getaramanyekana ingikabete kwirira ogosiria kwaye ase obugima bwaye ase nchira yobo tutukanu oroboti robete rukwaleni wa nomosaki oitobo mangana mayakorwa ase county ya Nyamira Polycarp Okara nigo yabo muichano omondoko amonama isugusu imiye chinseme chiga chamachuliri ati magega yabamenye kora chinseme chiga kuboka na konyora umubiri bw'umusacha yomobwe myaka yegatwa gogendereta gochengene na roche ase wikabono batamanyiri gose niga itetu akaretwa sayo gose niga asombe twa muna mache yasa marita James Gitutu ondo muturuti obugatauri si bana gerwe report ngomuntu nare roche arabo nje nagera mutureti mwenzangu namuthebigera ngorocha abu ororenga ngikero na tirimboka nabangano bo narangirie chirani ayete itutimboka ngotorora omuntu uyu twaicha twaikarocha maene twaene kitwanyora omuntu nari roche ye kworo kyanga omubiro oyo igorwetare aito karetu na mancho ka chagotigerwa gaiga goso gaitwo karetu kabeku gaiga biro yulengege sobono chinga kyurusi wa asoro chorwo nigo otamanyekana nche no mamenyo Nyamakoro to sub location onde nkaga tuachire iga tokonyora omuntu kale roche muntu ina bari gesogono bono goikera iga bono nturamumanya muntu ini gari omusao mokeiga bwe myaka ya igatwa ntomumanyeti kurenganamo n'umugambi kurwa sorgongo rigasirita Paul Mbaye we location yejiga ya Nyamakoro to nigagendere ko bagagosemya abananchi kwane kibunangwa akabale oroboti nenjire yemo yo kwene kibuna ekirama bebuna ya igabeire nkonyaro ale ko bagagosega sigerwa asobwango nabonta yatekwera libagere kosaba abantu baitonga ngakiende muranyoro omuntu ari roche mutamanyeti
Osemorocho muntu ondorocho so ndore bwa korire koregetari ekiya bwa ngentira korire ki abananchi takwa bakobeka report bana buna rero ikamwatiga mubeka report amanje gare goichora airo mubero yo totoka lakini na mwabeka report moroje twachira iga serikali abasigari bachire twabwatiranie twarose mubero roche oirure nkendu ase nkendu aria abanyene ngumanya bare egera bande banyuruchora batikonywenye ase njerere ndonge omweli oye niga abantu baria omwanchobo abolire kurwa senka basemerigwe kwene kibunangwa kabale orobote asegetukiri kyabanyanyimbo kya gesima ose ase chabisi kinene cy'obutukime yo mucyokeroka mwaro mubiro oli bunokorekana mosacho monyero mu mwamu mwara bunakorekana myaka ya gatu taraitani myaka taraika myaka 50 karoko murigerere motebye moteyo moiri ose ori okokoboria aitanga keresimi osagenda getuo ya polisi gesima osagenda kerokaria tisia office egera bamwomwera kyo nga yumubiro gachire banyanyimbo kurwa segetasene kiri kya gesima nigo baikira na saja igana kurusya omubiro nyagosira na kuyira ase enkendu eginko ripoti getasene kya obwanjete kya Ndize TV kurugeiga asorocho regarwa kera bwonyambo aiga asitinseme chiga chamachuriri ati ekinyereke iga kyabo getaurio wadi iga ya gesima county ya Nyamira inchego nkoruko Polycarp okara Okay, mwanchu mulilia nebikoro by'obwichanya kerende tore no kwigana serikali nebege gukora ubutukibwa bene nabo igo kumanyanga ngayo mubiro yobete owokorwa ekeraba menye bensemeyo bakagetenga nibo muntu yabete kagoitwa nabo igo koruto asensemeyo boseniga bete kagosombwa na mache kurende nga obosemiga kwabere gukoro basensemeyo nga ekerbaro libikoro bunebyo mbabwenete bakoroboti elinde nga bali babwate obumanya sensemeyo amangana alingitayo abaikirana nabo igo kuriringa neyo asomweme. Yes, kurende Frida Boigo nobo semya tokurwa gochia ase aba Kenya kera tukinga mumuromino bosomo sanyogo obeire gagosira ase gekagwetania ase litukelimo osimya terikosoa kende muri komonyora no mubwenda temo mugwaka oroboti ase abanyanyimbo boigo mucha kotebanga teatura murigiti atura ya ka buri gwetaniri tukelimo genda mwaka oroboti ase abanyanyimbo omuntu yu achake kurigwa bene kero omuntu yabeche achake kurigwa nabeko bagekoba ase aororo anene mono ego konyoranga bose onye ase egesie kebe obere osiro bwima bwae nabeko nyoranga obeire gako enekinga obeire abanyimbo babere bakubwa tena tabanga umuntu oroboti n'urwakiru naende umuntu yo kabiri gagotoka sensemeye nabera abigotoka nere asego nebwenete mwaka oroboti boigo ucha saba nyimbo korigendo gitelie keronge akoroboti erinde igechambo kerio kebe gekoirwa kere keronge naboigo obotoki guchakiwa ase enchera ya bene ngonyo kumaito yo mino nasirete amukora enda moracheki morara gosenere kegeranga bamenye ko sensemeyo mbaye negetinga mbara mumanya gwikira bona iga ego bali moro chinga oyo minora beiri gako raba boli asigi kamete na boranya lejo bunendo muntu nga anywe tamaru akanyaranga ngwira naringi mwae akabakagoteria gasoruche anyaranga macha akamutirimbuki wikagari ego nga nibintu tokunya kurireria balinde tororenga ningi kende tomubere gotoka asensemeyo akorende ingane gotoka kali gesogono eyibono nkoletera mabuli amange kigima kyagera namabuli amange yes tani ngana tarabeto watura tali ngana njege ndona abingotira namabuli amange korende tali ngana tarabeto gutabokia kwikero botuki bwabiro bokorwa kabisa nimetingana abantu bagenda tugutubwatia asensemeri ya Facebook akerondo chenga Victor Omondo Miyenda korwa Nairobi West agotabanga antigatome pole ya yego chia ase ogosira kwa Evans Machani uyora bega ko ni balit Korea Friday alinyiri bale masaba ateba engora
ochia sensemeri ya Masimba ward oyo Victor Omondo Miyenda akera kogoringa Anthony Ragori na Mikirwa na Jacob Ongeri babagosoa ase omoroveria taisi amisi abatanga good morning alive watching from Nakuru City nikiwa na mama watoto Nyamtera kwa Cleopas Matinde, Steve and Eric Asanya. Ujumbe, wish you all nice. Rebecca Bochere inaotewa wakire bujaku abo ensakia imambia ingia mwenzi na baganeirie na engora enenegochia ase umuchie ogwaro ase okumusiria tata ino Kasini Eliaza Okero Omuro ndoche boigo honorable Julius Omosomba pamoja kurua Amakara Matutu Settlement Scheme Nyamira County currently at Keroka Technical Training Institute amo na Geoffrey Okongo. Dennis Mogoi, good morning from Naivasha Karagita following you. Boigo Ndochenga Dolphin Mora, good morning Job and Frida. It's another new brand day. The Lord has blessed us with let's say thank you to him. I wish my children, parents and friends and all these fans without forgetting my enemies behind to have a calm day ahead of them. Watching you live from diaspora, be blessed abundantly for the good job you are doing. You are doing really makes my day better. Frida, kokonyora voti ronga bunoro, kokonyora a message ngabuni, woko encourage, otaracha litu kolia benenga, ni go ente togenda tego sanga, ente togenda tego na omoyo, ogenda tego kora alituko liaba ligeli baitu Wandizi TV, babe vale buya mate no moko mugima. Kingo batebinga, utambinga, naye okogera tuhaboka. Onye toyo, otigo to me message ndokoboka. Aseigo naye okogera tuhaboka, aseigo ntotebanga mbi mono. Okay. Ekerondo chenga Geoffrey Oguku abatanga watching live from Nyandoche Ibere kama kawaida na Honorable Julius Omosomba mbiyemana sana. Fredo nduko korwa bitare bukira bonchari bo Morenda Sonekano wale imiyomorogeri omoseti Innocent Kebande sokuratanga watching live from Rikenya Village, Nyamira County. Nicholas Ogega korwa Nyansongo stage tanya komocham. Ayub Mauga atanga assalamu alaikum sobo wangu Ayubu Juja Mngeva count me in ayadi hadi tama yani mwanchumo rigero yega by the way ani akongo kike mami mbona amedamka kweli. Frida, at the end of show no check nga ege swali nkero kunya kuyegeria ai job era ndiye ngata kwenda Mombasa so mutimoko akanyaranga nimekimanya ai go kwenda Mombasa gotenga assalamu alaikum. Alaikum salam. Ishingapi? Masalhaba, masareheri. Pendo matenga sege Swahili ndobwato yobwenete ukwani yonde hujambo shikamo omwana nero kwania omuntu omonene asari nga hujambo omuntu onete nga shikamo. Aha, marhaba kaka. Frida, evine mintora kwe. To denga shikamo denga poa poa. Piti. Fresh barire. Denga Ayubu Mauga konya konsomiare gaiga. Yabana sana sogo saime morogeli wensa kyabana mambia. Fredo nduko kurobitare evokeire bonchara wa Morenda Suneka pamoja Evelyn Misiani kurumarani pamoja Nicolas Ogega Nyangoso stage ndani yomorobiri wensa kega tia bali wende tukwatu morobiri wensa kimambia Sama Chuki live from Jogo. Boigo naro omochokorwa bakinami watengera ngana tutubwate asimambi yabono igatia bwana tubwate mambi yabono hando chiboigo kiongozi Zefania Onserio awatebanga live from Riana Bonchari akondani moroberio. Samuel Blessed Son awateba live from Kerina. Thomas Sangara Burkina Faso from Menyingwa tuned in. Samuel Blessed Son live from Moseta Innocent Kibande from Rikenya Village na boigo Ocharo William emambia bono nigenda tukwatu moroberi wensakia emambia yabono kwenda Frida kira chikuraga ensa emo nenuso ento chigotwara omogeni kyotara tugotwara emambia bono nto chikoba togosanga nomenyekitani kurwa sensemeri ya Homa Bay Charles Mugaka oyule enas
sarabe kagotosemia emambia yabona igegoro yoborere bweskali nimetuborere bweskali babiri bo gucanda banta bange yomanchi muri yegekoraga ense yamo nenusu nachiko bakagwikira nas studio atumanyinga ninki yakoreto oborero obwe ebimanyereri imbere byebi nchira kiarabe gakonyoro bogwenia nabo igonchira kiarabe kugwetanga ase okonyora oborero obwe gomanchi muri yekoraga ense yamo nenusu yabona mambia ntobeto gusanga igorere bweskali asigo manchu muri TV to basa konyegera boigo maega yogo tabokia entunde yengo chwa so atore ase ensemo area ya magazeti buna botambe ni gonko baetia gwetera ase gazeti ya The Standard nanja sensemo yane ni gazeti ya Daily Nation tia tosaso mutimo komukego toska tonyegera kwira ntarasege kekerosyo erinde tobeto gusanga amange Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Unasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, unapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Kurikira bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi cyonsi kiriya kikuburukanirwa ne computer nabo igo kiriche spray paints no chire mbabwate keyboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebintu au byo gukora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chingulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore all sansura building angena kisi main bus stage guswa kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Naona ngoma imeshika sana. Lazima nitese. Ndio maana nimeileta studio. Karibu E-Generation Studio. Asante. Nani kama msukule miezezeta vile vitambulisho nipete na such kind of love baby sing unanipenda. E-Generation Studios igo babwato bokorera ubuya bunabono mbabwate photo studio asura kukibice kingiya kinsera ejo abantu baho baragusunze asama tukare bosyo mbabwate DJ Academy asoko bunduso muzike na wocho ganya kingero kingiya ejo abantu bararengurya mariko mbabwate audio studio ejo egasoka mariyo y'amakironoko nagaiga mwanje are nayo gukora bare live streaming na bwigo mbabwate video shoot
asibabwatu chikamera chingia echo chigosoke chibiche chingia kweli kweli komenta nayo mbabwate sound haya eyo erengia asemesangerekano banyole asenyumberi ya Twin Towers lirongo lya gatano na kabere yani 7th floor ibiyumo chiokisi. Karibu E-Generation. E-Generation Studio, aiga utapenda. Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa bus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari n'oburema bwigomba bwete short courses cya BCD na B executive ubuye bw'ukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakire cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka umugima aborukiya babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bwa Kigali gya NTSA buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru gusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasi ya form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Chombe chiboli hani chatwarira amageja nda nteme ko chisibika kabisa kage teboli chisibyo sibya engombe imanya ko bangatiri koleta mabere pia ni ngamabera ngasiri pinga ne ngana mageja kai mwaga misati kayo mongna kale ro kale kwengesa buni ke chianga chitikale tata atali angara ngo sibya njombo minto abo kongna nyorire ga chombe cyane ko kikabwata mageja mange sana oro nataka ngandi sabunye yo bosie nabana te betu no musani ona gante nango kora ikabire yiga basi nchisibye misati tichibu ati tichikala tara mabere misati ingaki ya squeeze na jombo sibye sabuni ngakikali kwanya ko ibwana kemo keke misati tiga konya goteberera neti abantu so musano na gantebya manya iga esabuni eye gusibikianga tali chiombe hono buna nengire buya iga tiga ne bintu ebyo mbiko gokonya nakiwata aba nekoruko eduke yegoruko Enokem Agrofet ego toka imeyo mucho bosongo bosongo sita naende bono angoko kwandete angoko ndo cherengi ya ga iga ngokeye omuiri getakagura ne na bugateire iga igwa na kikale enter tebwe kainde bone cyane kiri ga iga ne peti na kicho chikagara echiana tata echikore gusunduka yanyama lyanyaka ni garo chigoro mwaka misati amalyogo ye chingoko nwali chindagere chingoko nochire chindagere chiombe nochire ekena bana nenda nakinayo chagire chindagere kurororo chindagere bakone chingi echikomenta obunyamasi seloka yawo yango nyoliga neligo liyabo talirigo liryo kwaboi neligo lirigo kwana mubuko omugaka misati namaene amosi kwata abana Enokem Agrofet tinkoliye balieteri ayenda iga Enokem Agrofet yabo lyasoire misweti kangenda nchikoliye bona konko ende ndora munna malisera buli oli mugondo ende matebyo ngamangana nale mangana abere buyabo egera nchikugura amalyo gaya none ndagera yechingoko echi namaene talira eduka ya Enokem Agrovet imeyumo chukisi banyole ase nyumba ya Kisi Kenyoro Farmers Cooperative Society eyurange na Market Plaza Goshe na buku banyora opposite Shell Petrol Station eyukale ya Karukiru Falcon Petrol Station bono niko bachakira urusegi rw'aborondorogia imiye chinsamo kiri cha Jogo ange na Jogo Primary wigo na buku bakira eshimi Enokem Agrovet, one harvest at a time.
Spexels Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chobumanyi bwegoro bono nkwanchira bareti insurance ikobwatia AAR GA Insurance Area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene ne obonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyomo cho Nairobi asamagacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri meyomo cho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza, room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Amariogo yemete ni gabeireri chibwase amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari. Super Medical Center egotoka somo chiobosongo ni gotokwego keria kuruobo wenya wetrasa marioga yokurwa ase chinse chesko. Ngurwaria tora amarwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayokoringori wa net machine chaito. Ngoro Cross Mora daktari kwa company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwa ritora amarwaire amange. Ande karabu ajine ntogwate chi machine chigo kumureka chiaro rangi kerobobe. Chigo kumureka omubere omugima gwansera omotu mpaka inse na ichigo totengi kerebo bya marwaire kiobwate twamanya kwa mariogo ana abandi machine yengo murekera yarora mechando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia mariogo ito na bako guikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari ikaso mochio bosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chikobwatia 0737746368 gose 0712526764 abantu abange bayeteire gana inde babwenire igo totwara bwoba bonde bwese akara bwachire use kwaranyura mariogo munaria nyagitari kwangire koigubiya morwaire munaria ale chronic nkonyarwari tole. Omubagani ofani
ufanisi resort Nyangongo numubogani uratimuke wegokie na gusanga mune amatao wikabasani ime y'umubogani uyo nigoba bwate obukoreri ubuya asaba kuri imirimo babwata muzika nigoro n'amahariganyo y'obuzera cindagira bakoroishya nigo kire cintuntu muno asebo igoba bwate kirumucingiya ase oralire cindagire kiga mbabwate kinyumba cyo korara ecyo kire cinkare kibwate bitande biya byarire buya nende cincanukerage mbabwate swimming pool asura ako pali buya kogendrete gusangamo nabalya bwanjete ime y'umubogani uyo nigoba bwate e wifi TV ngiya asokwegokya na kwene kibuna tuli bweterwa na kende gyonsi ekyo kiraso mtandao onye kubwate umuyigonde bwensi umusangerekano wasura bwenyangi mbabwata sura akorera umuyigoyo asobotwerera ubwigoromono mbabwate bwigetiyekiya asabana bakogosereri na onye gwanjete massage aiganao tutarerero ejo bwerorera ya onsi ayewiko munyene twakere simi usego talera chinsamo chito chimitandao ufanisi resort a good place to be. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Mwanchumulilia Ondizi TV ngokwali nebene ase entunda yende entunda ya kabere ime yomuroberi obwensakia ase tokuba tokumulekera ayayiro bulicho ase amagazeti buna botambe nigongo baetia egazeti ya The Standard na Frida Kirubo obaga ko baeti gwetera ase gazeti ya Daily Nation naraliaya amulekeire ase egazeti ya The Standard ndoche engana emwamu engana erikire ase amaliko amanene kigima netabanga mokora egosoli ni bango ayo na kiekyo ensemo yababwata ni babeire bagoteba badebye serikali mokora ebango korondo bose do not gamble with the tax turuchinga ensemo yaye omosi obwe kampuni ya American Chamber of Commerce Max Lokelo awotebanga okomentwa kwebango asekerengo kibire nugutaisano ase emia ase ensemeria ye Kigali nigo tali egetambokero ekeronge Christina Maina kurwa ase kampuni ya Venture Capital Association ni atebanga ogochikomentwa wa VAT ase emeroberilia ye Chibesa bosobonchire bwe Chibesa nigo korabo konekinga abali abaraba Kenya ngochukomya abali ase kimafile pa kakai korase kampuni ya iPark abatebanga okianiwa we chibesiri chikorusugwa okomento we chibesiri chikorusugwa ase abakoli emeremoni okorago kwirira aba Kenya gotatwara chibesa chisia ine Agnes Mukuha agotebanga okorusia VAT ase chindege chiri chikuiruka ase inse cha Kenya imense ya Kenya korago kwenekinga abantu abangemba bautumika chindege china boygo ensema Steve Okoth kurase kampuni ya Kepsa atebanga okomentwa wechibesa chiriko tumekwa bosichiko na chakuru ase biashara gwetera sebango ni korabo kwirera abakonga mono kubugima tutete The Standard boigo engana emurekeire nelinga engsanano egachumura ibwense no mokonyo ye nigo irabego kwirera ense ya Kenya goswa as a campaign mode bose abantu goswa asobocholi bwango ense yende nigo ekyombekeria kia LSK kirege kwigirira lichiko gekoretamo aba igereria birichiko bose aba
wakili kiabeire giekomoswela linturi igoro yobuoyo butari oboronge gatia mange amurekeire ase gazeti ya The Standard boigo nigo turachi gukumanyia anene mono ng'akia ekina bose egekoro ase omosawa yomo abetega kumusagana omunyanyimbo o traffic yorogongo ria rwa Nairobi akaba kumutikira chingoma chini akamwaka chinkundi na boigo chintachokegima ase korende abetega kubekwa biara epeji ya gatano nemo na gatano na kabere no turabeto kwerera ase oboime igoro yengana eyo. Aha, mancho murieri atangwira ni wikase gazeti ya Daily Nation page ne tangani ekera noche enyo ni mwamwire gabo bolto igoro ye namangana ni gatatisemi asendo chenga morovelio asensemeri chi university already ko kongera avaivoli na boigo aborokwa ase yababetereri wachora chicos chiri bakonyara wakanera na tali chiri yakonyara abana babo babiri bago qualify ase o chigo para kero otkiwa berbokor kiwanga amorvelio munyabo ko enana chisemi gale sensible so kwana na chipesa ase chisemi asomorike te first years ababete bagutumika new funding model ningo yorkiringa ningo bagwata chibala sinyinge kikiarire nigo barachkoba bagosinya wekirane ya chisemi chabe peji ya gatano na kabere ne muri kitengane yo asoboime Oiga sepeji entangani nindo chenga etangi sambire gari kero ndo chenga munyanyimbo le gari kero muri kibe gazeti ya muri ketenga nigo egasi yabetege kolibuka abuli tuligara sensemeri ya pipeline outering road ase omuchio Nairobi aso montoyo mabeteka gotigerwa chingoma boiga sepeji yentangani ne muri ketenga kibono kigambiro kyabetege kona changa kanu tebwati okogwa gokwenderera gutwara ensemeri ya KICC bana bare batebanga endemere yone yabo bose amagachayo na yabo peji 12 ne muri kitengane yo asowe meboiga se peji yentanga ni muri keto musawa yo muyo betega kobeka biara magachi bicha cha chigo tara mutandao asabetega goita omunyanyimbo o traffic peji ya gatatu ni muri kitengane yo asowe sepeji yentangani boigone muri kereteo musbati ya mukuru asensemeri ya Kenya oyobere first black mayor asensemeri ya Northern Island City ndo chikoba to kumurikere peji ya kabere aturigerengane yo ase obweme goska bose mwanche murigereria ani go muri kereteo Musbati omo Kenya oyobere gako ba first black mayor in Northern Ireland chinga ki omorekerete musbati oyo ase betega ko nyorera obo wikoba councillor asensemeri ya Northern Ireland ime ya UK manchemeri ya niko chibicha chikoro kia abu harit koregora na Miss Lilian Sereno ngakia betega ko nyorera obo winga ya kurkurwa ekerba muri ketakurkurwa sensemeri ya Narok ime county ya Nakuru Umancho muri gutaka kwemanya omugano aya nabo kurigeria ase page yo ya kabere ase page ya gatatu ne muri kerete omusaho yomo we miaka 19 yo beteka goita omunyanyimbo o traffic nakibono ubutkibo beteba korekana sensemeri ya Kasarani chingaki abetega kubikubiara kubatikana nama mochayo yokumuita omunyanyimbo o traffic ekero gochika kwa betego kuruigwa no mateneneri w'abanyanyimbo Adamson Bungei ababeteba gokora bunyabina bayo kumubika biara asabetega kwibisa buli twerigoro asabetega kwibisa ase enyumba yo musanyo ya skulende ndo chomurike bigazeti yabo ringa ogochika kwa betego kuruigo sokubori kwa betego kuruigwa borwa sensemeri ya ipoa ngakeraba Kenya babere bakomocherwa n'abanyanyimbo babonete ko bako basoera natali okubaita Oiga sepeje yo ne muri kirete omubunge korwa sensemeri ya Gatundu South oyo betega korinwa Ebon
chinga kiabete gakoikigwa busigwi kigambero asama mocho mubwatreneti yo kumuita umwana bodaboda asirita David Nduati kero muri kibigazete ya muri geto mubungo yo Gabriel Kagombe nigarabe kagutigara gatangirwa sigita seni ky'abanyanyimbo go ikalitwore Juma esekina kya kirabe ke wategerwa asabigo bamuri ketenga ningo babeta bakubikwa biara no mu MC kuru ase ward area ya Kamenu mungai ase ama mocho babeta bakubwatreniwa anene chinga kibalenge asensemeri y'obwagachi bw'ekiro asensemeri yatika aina aramurikire ase gazeti yo ya Daily Nation page yo ya gatatu roskabase wikase page ne yakano manchumuriria ne murikirete nkakibona abonchuria ababere bakugoria ababunge ngokeania ebango asensemeri y'ikigali gose motor vehicle tax ekero babere bakwenike gosaba batandikora sensemeri ya the American Chamber of Commerce asibabere bakugoria ebunge nga ebange yubabikire yekerengo keibere nukta isano igoro yemya nigwera chikobage korenta munchiriria manene anene ekero babere bakwenike ase finance bill yo mwako wechiri bubere 2024 nigibwenete gukorerwa munchiririo kiyima achinga ke propose ya berige kobekwa sebarengete gosangereria chiresa chishiringi chiribu isano wika chiribu emya eyamo asekera omwaka asensemeri kiganchage serikali kirengete gosangereria chibillion 55 ochakera 55 gochakera omutinyu mutangani ensemeri y'omutinyi ochakira tarike ya mutinyu 5 oiga sepeji ya 5 aboigonigo emurikerete amangana aringete ebango asensemeri ya insurance ababere nabaro bagosoka bene naboigo kwene kyanga nigo ababunge babonete gututerare chi propose iki finance bill anene ase atebiringa nigo kero barachikobeka ebange yo niga abange barabe bagotigwa batabwati emeremo osyo wikase page ani ya 5 nalimo nigo emurikerte ngakibone tangia bete gosega sebete gekolipuka abori tkorigoro kero ndochenga muri kibigazete yo amurikerte nga nigo batemete gukurera umunchiriria yo mo we matatu gose bus asensemeyo matatu eyo kubweri abantu 14 ekero batemete kumukurira tabusaguo kigali kegari nigo baruche gas gekolik ase ensemeyo asensemeri ya Outer Ring asensemeri ya Nairobi asekorende atabeteka gutegerera ekirero kiabo nabo igogwo kigali kikirerete omuntu yomo gotigerwa chinkoma chintindi Oscar usiwe kasi page ne ya 5 na 2 manchumari ni muri tamangana ringete chiseme asekolende aborkiwa naboigo abayiboli babere bagotwara chinka kichinkongo ase ogochora chikos asensemeri yechi university yango batikana na new funding model yabeire basomoro biliyo yabo bosira chisemya sensemeri yechi university kera babere bakwenekya ngam anigo aborkiwa banga babetaka gosasensemeri babere bagochandika kubatikana nganinge serikali etarabage ko bachibeso monchi muri wikase page yo no ngikiro mwari bwo kumurikira gazeti ya Daily Nation toso ase page ya kabiri gazeti ya The Standard ni okwanera enchira abaseneta ababeire bagwe soki vene chinga babwatege ikaro na gukwanera ane igatia monchulio bakanetie ase kyombekeria kia IEBC igatia monchulio atebanga kyomo nyakirogo arabe gakorwa ekirogo mokonyo yatari guchukuira libagalia lia ase enchira ya bene goika emeroberiende ebege kubwatigwa omuroberio bete gukora
kurwa noyo teneche kamati ya Legal Affairs and Human Rights Hilary Sigei igatia mange babeta ukwanira nabo gazeti The Standard ukwanira igoro yeskuru gosie kwa county ya Kakamega eskuru ya loko yani yenko bwatekana nebirasi ebibe nabo igo chinyomba chiria cha kibara gosareka igatia mangana tukwiranga ensemeyo ekaba gegosie kwa page ya gatatu ni go chitanguchiro nabo igo obuoba obonene yenko bwatekana na ugokina okonene kwa bantu bare asense icho Kenya au babwate enyamoro kubwatekana ukina wekerengo ky'abantu bagoikirana asnyomba chiria karana ase chinyomba chiria abose chinyomba abo chinsemo chiria chobo chenu abange babo nigo bawikirana ase enyomba yobo chenu bawikirana ase chinyagi chali nabo igo chinyomba au babwate oburwaire bw'inyamore obwo ikira sekerengo kelike igoro enganera bege kwirira abange gosiria abagima abo nonyanga abantu bagosiria amagima abo wetera asinyamoreo ekerengo kyabege kwirira nanse nigo obwobo bonene boro nga nabo omubaro yorabe gukina uchasa matuko abosyo onye bantu mbali go chigopimwa nabo igo goikirana asinyagita tuskebosika page ya kane ni ugwanera buna sector area yabantu nyene endete kwemurunganeria anene mono omuswada w'ikipensa of finance bill abagote banga nigo rabe kwirira abange gosiria emeremo yabo bunoro chabwo oyo Nomo Consulting omo BDO we kampuni ya consulting tax Steve Okofa oyo ogokwanira anene mono igoro yenchera ogukina kwebango korakwirira abantu abange usiria amagema abo nigo abantu anemono bale babonje nabo igo baraite chikampuni cyo bonjuri babete bawikirana ase ebunge na kurwa ebirero byabo igoro iyo komente kana kwebango tokoskobosika page ya gatano gazete The Standard ni ukwanira igoro yoko siwa wechi shipping lanes abose ebintu bikokonya aso kuboliga kwemezigo korabo kwirira okomentwa wechi besa kubwatekana nokoletwa kwebi5 ebya ebyoko bugolia emezigo nigo abono ligoli ligo gosombe binto birirabe ligo kina anemono gosomba ebinto gwetera ase enyancha tuskebosyo goika ase page ya gatano nemo nigo kubwatekana nenge koro kyo musayo mo we miaka 19 o Iyana Njoroge korokana kumuita umunyanyimbo ase epara area Kamiti Road ase county ya Nairobi nigo ingane yabere koleta amabolyo amanene anemono igoro yoborendi nabo igo obwene bw'abanyanyimbo yemanga yo musayo yo kuirege tambo kiryo gitali ekeronge ase abete gakumurwani umunyanyimbo olia okumulekera obotumeki bw'ekipara bose traffic officers ao musa oyo nigo abete gakobwatwa na abono nigarabe gakoirerwa ege tambo keryo kere ege tindi eyenkobwatekana nege koro ekyo musae oyo boigo oroboti nigo koro kinga nigo Anjoroge abete gotebanga nigo munyanyimbo yo abete gakomusaba aliya kikolende akamukanya egekoroke abete kwirira koira ege tambo keryo ekyo kolende nigo abawakili nabo igo bali bwatomanyi anemono kurwa ase ekyombekeria geserekali kya aipoa babeire bawe sokino tebanga nige bwendrete abanyanyimbo nonyanga obeire ega
bwatwa abe gakwirerwa abanyanyimbo baire maguru makemba aba bakumwirire gicambo kere kebe kolinde kumwira buna mokenyo nde bwensi ase engane tosikobosika se page ya 5 na kabere gazeti ya The Standard ni ukwanira igoro iyo bwamate bwabere bakorokana egati y'abanyanyimbo nabo igo abatumeki bechipara asama boli alenga nigo bwamato botali oboronge boseninki kegendrete yemaega yabanta bange kuboligwa amabolio anemono igoro yenchera obwamate bogendrete egati y'abanyanyimbo asabange babo babere bakomochia abanyanyimbo anemono ase ogotekerania emeroberi yabo buna ebwenerete engana yabere kwera abange anemono utuomana na batumiki bechipara ime yense ya icho ya Kenya chi county ababetokoliwa mabuto tosikabusika se page ya 5 na page ya 10 gazeti ya The Standard nige ukwanira igoro yengusanano egendrete igati jomorai bwense Dr. William Ruto no mokonyo ye Rigathi Gachagua ase mugazeti muri gazeti atabanga kubatekana no gwetana nabo ngusana no egendrete igati yabarai aba nigo era chikwirira no enabarai aba bose ense icho ya Kenya kubagekana asenchera etari endonge yenkubatekana negati ya mangano mo liku gazeti ya kwanera nigoro yengusanano yabere korokana egati umurai bwense Dr. William Ruto naboigo omokonyo ye ngana bekwirira engusanano ere entindi ne naboigo o Taiwan na gotali okoronge kolendo mwanchumurelia on Ndizi TV ase page eyo ya 10 ngochukera omwado kumolekera amagazeti ya The Standard naboigo asorobato ukorera boyo kumolekera gazeti mambya bono kwindokoraga ni kwemanya amange na kwigorera gazeti elibwanchete elindo kwemanya amange kulende Frida enchera bene gotuma chibesa kurwa asense chiria cyangumbu nereliye nabo gotuma chibesa kurwa se chinse chiri cyangumbu tomera abantu babo bare asense ya Kenya wetera asumoroberio o tap genda galese Google Play Store download ya app ile ekara gutumika promo code ya Ndizi TV nigo kero gutuma $5 nigo kwenyorera $2 gomo nchimurire teto sasa nsemelia kabere ye studio twemanye igoro ya tap. Je, unawapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia Tap Send, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia Tap Send wakitumia promo code Ndizi TV. Download Tap Send kutoka Google Play au App Store. Tap Send. Send more, spend less. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757102581 0757102581. Karibuni kwa kliniki.
enyagitari ya Worldfit Health Center iye gutuka imijumu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tuna abanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesi nyagitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwire bya twakorere diagnosis. Boyo mbabwato bokorere bonde buna general consultation okolengwa as a laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonge. So nakito karo montachiro bisito to make sure nga twa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gotera to kurwa conventional medicine tutumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 na then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ase ikega imeyo morobali bobole minobonda umirana na iche Mildred Momanyi endeli tusange na ukwana mange korwa ase abanyakyombe boko iga ma self help group abagotoka imeya masongo igobona ko igole nabwo bakwane nande ase tukule rero nigo tuabeire to gusanga igoro ya akero go process gusekero kwende gitambukiro kende korwa somongo amatoke ama marabuani ayonsi na to gusanga ase naro gukomera naro ende tusange na ukwana mange nase age bintu itwanya ko batokora nigo byatwaire obosi kobono abona gwatebya bupita gwatabiriri toke ngatiye bintu birimo gukora value addition kanya gutarire bintu binde ko tokunya gutara ngora iga tukigalia asengo tukomera bagina ga naro abangina kegima bayitomete gukora amangana y'uburimi. Yes, bono ekero twarosire bintu ebi ntubwate none chikarati uchikora tore value addition ekene nero ende lyo ochikoya kwa bagoko bagoli anya telingia to base ko bagoli tigango ndako igwera to iwose nero tubutame ngo batayinga naro rero tetu kumayango senga nero ya masako nero ngoliye gusamba igo yarure liko igo bono kera nsambe tora bo muligere lyone tigaturanye iwango nero ama ina nero kurikira bono ayebuno mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising